Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Sukra Pon wuku Medang Sia, tanggal 12 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, rasa jejeh tur waspada krasayang pedagang sane madolan ring basement Pasar Kumbasari Denpasar, yening sabeh deresing lintang. Ipun jejeh yening mawali keni banjir bandang sane nenin nglintang ring wewidangan inucap sane dahat mocolang pedagang. Rasa jejeh pedagang inucap krasayang ritatkala sabeh deres nglintang sane ngawinang ipun inget bencana banjir sadurungnyane. Sangkaning trauma inucap, rawi mangkin akehan pedagang milih nenten akeh nyetok barang dagangan ring los utawi tokonipun, pamargi inucap antuk nambakin ipun mamocol, pet prade banjire mawali nglintang. Antisipasi diri aja ya, Pak. Musim hujan harus gimana ya, harus hati-hati juga, harus barang juga ada berani naruh banyak, ya. Mengurangi stok aja di sini, ya, musim hujan gitu. Sedangkan sekarang kan kayak sepi juga, makanya kan nggak ada orang banyak-banyak naruh barang, dengan pakai stok-stok terbatasan aja. Biasanya kalau beras palingan 1 tonan, nggak ini ya, kalau sekarang kan pas musim sepi juga nggak berani juga naruh beras. Oh, terus terang ya, tiang was-was masih ya dengan keadaan niki, apalagi cuaca tidak menentu. Kadang hujan, kadang gini panas. Kalau panas nggak masalah nggih. Kalau hujan gitu, ya agak gini. Ya, takut hujan, nanti banjir itu ditakutkan. Karena udah dapat mengalami waktu ini itu parah. Mudah-mudahan jangan ada lagi yang kayak kemarin-kemarin. Was-was ya. Tidur nggak bisa setiap ada hujan. Para pedagang ngaptiang, baga sane mapaiketan sida becik ngicenin kahanan sane trepti tur aman, sane dahat kaptiang, nenten malih kapanggih kahanan kaon sakadi galahe lintang, mawinan ipun mapikayunan antuk madolan malih sakadi sadurungnyane. Trauma banjir bandang ring Pasar Kumbasari Denpasar dados pangeling indik kesiapsiagaan tur mitigasi bencana. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, sabeh deres sane nglintang ring wewidangan Karangasem tanggal 11 Desember ngawinang banjir tur toya Tukad Betel meluap ring Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem. Sangkaning banjir inucap, sawatara umah krama, mobil tur motor duen kramane anyut. Camat Manggis, I Putu Eka Tirtana maosang, toya ring Tukad Betel kakantenang ageng, sane ngawinang sawatara umah krama ring Antiga Kelod miwah gegelang banjir. Tirtana maosang, tios ngemem umah kramane, kauningin taler asiki mobil miwah motor anyut. Paiketan dane taler nguduhang majeng asiki keluarga ring abian canang, antuk ngungsi ka genah semeton sane lianan, mangdane nenten keni tanah embit. Kantos mangkin, paiketan dane sampun maprakanti sareng para kepala dusun irika, antuk nureksain wesanan sabeh deres sane mamargi inucap. Anutin gatra sane kapupulang, toya tukad sane maluap inucap, ngawinang banjir ring sawatara wewidangan, tios ngawinang mobil miwah motor kramane anyut, taler ngeniang kandang bawi duen krama, sane ngawinang ipun digelis nyelametang bawi ka genah sane aman, mangdane ten mati keni banjir. Lianan punika, sabeh deres inucap, taler ngawinang wangunan SMP Negeri 3 Manggis jebol, asapunika taler Kepala Pelaksana BPBD Karangasem Ida Bagus Ketut Arimbawa maosang, kantos mangkin, personil kantun nureksain kahanan ring lapangan. Paiketan dane taler ajeg maprakanti sareng kecamatan tur desa ring sajeroning pamidabdab nampenin pangrauh sabeh deres inucap. Bali Post nguningayang. Indik TPA Suwung pacang matutup. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tren hidup sehat masyarakat Kota Denpasar semakin populer. Gaya hidup sehat perlu dijaga secara konsisten untuk menjaga kebugaran tubuh. Pemeriksaan rutin juga perlu dilakukan agar kesehatan semakin terjaga. Sekarang, masyarakat bisa melakukan cek kesehatan gratis. Ini merupakan kado ulang tahun dari pemerintah untuk membantu masyarakat hidup lebih sehat. Cek kesehatan gratis meliputi berbagai pemeriksaan dasar dan lanjutan yang bertujuan untuk mendeteksi dini berbagai penyakit dan masalah kesehatan. Masyarakat bisa mengecek kesehatan mereka mulai dari kelompok bayi hingga lanjut usia di puskesmas terdekat. Program ini akan dilaksanakan berdasarkan siklus hidup masyarakat dengan fokus utama CKG ulang tahun, CKG anak sekolah, CKG khusus untuk ibu hamil dan balita. Jenis pemeriksaan dalam CKG sangat bervariasi, mulai dari skrining kekurangan hormon, penyakit jantung bawaan, hingga pemeriksaan gizi, telinga, mata, dan tekanan darah. Untuk usia dewasa dan lansia, fokus pemeriksaan akan mencakup risiko stroke, jantung, kanker, serta kesehatan mental dan fisik. Untuk mendapatkan cek kesehatan gratis, kita bisa mendaftar lewat aplikasi SATUSEHAT Mobile atau WA di 0811105000567, atau bisa juga datang ke puskesmas terdekat. Masyarakat bisa melakukan pemeriksaan kesehatan mulai dari bayi hingga lansia di puskesmas terdekat. Ayo, cek kesehatan secara rutin dan berkala, agar bisa segera mendapat penanganan bila ada gangguan kesehatan. Lakukan germas, lakukan aktivitas fisik, konsumsi gizi seimbang, cek kesehatan rutin, tidak merokok, tidak konsumsi alkohol, menjaga kebersihan, gunakan jamban sehat. Salam sehat. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastanipun, pembayuhan wraspati kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster ngaptiang majeng krama Bali mangda ngolah luu ring tingkat sumber sadurung panutupan TPA Suwung tanggal 23 Desember warsa 2025. Gubernur taler sampun sayaga antuk ngarepin panutupan TPA Suwung inucap. Gubernur Bali, Wayan Koster, ritatkala kapanggih wartawan ring Puspem Badung maosang, antuk tugas nénten malih ngandegang panutupan TPA Suwung tanggal 23 Desember warsa 2025. Kramané kaptiang, sayaga ngolah luu ring tingkat sumber, ngawigunayang becik TPST utawi TPS 3R miwah pangolahan luu sané lianan. Lianan punika, indik kawéntenan luu taru sané anyut ring segara, kadadosang makutang ring TPA Suwung. Oh, berarti udah siap nih? Udah, udah siap. Walaupun insinerator belum ada. Oh, kan nanti 2 tahun lagi. Pak, banyak yang Waktu 2 tahun. Banyak yang bertanya, apa sih solusi setelah penutupan TPA Suwung ini, Pak? Solusinya nanti warga itu ke mana gitu, Pak? Ya, sampah dikelola di masing-masing sumbernya. Itu Kan sudah sosialisasi sekian lama udah. Udah harus bisa jalan. Pak Bupati Badung minta ditunda gimana, Pak? Apa? Jadi ditunda, Pak? Bupati Apanya? Badung minta ditunda, Pak, untuk akhir Apanya? tahun penutupannya, Pak. Enggak, enggak. Tetap tanggal 23. 23 ya, Pak, Saya ya? Udah putusan tetap tanggal 23. Pak, artinya kan Pasaran Badung mengaku sudah siap, Pak? Ya, Siap nggak siap harus siap. Oh. Nggak ada lagi cerita tunda-tunda. Pak, kan itu diminta TPST sama TPS 3R yang mengelola. Ya, Cabang Medan, TPST, TPS 3R, apalagi. Dan apa itu bisa mencukupi, Pak, dengan volume sampah sendiri? Hitung aja, kalau nggak cukup, carikan polanya. Harus selesai. Nggak ada lagi tunda. Kalau tunda terus, sampai 100 tahun nggak beres-beres ya. Riasa, Bali TV. Indik utsaha ngembasang anak Hindu sané wikan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pasraman Kertajaya Tangerang sané kasayubin Yayasan Vidya Kertajaya ngamargiang acara serah terima jabatan majeng Ketua Pasraman sané anyar sané kaaptiang pungkuran sida ngembasang anak didik Hindu sané tegep nelebang ajahan Dharma. Magenah ring wantilan Pura Agung Kertajaya Tangerang, Pasraman Kertajaya Tangerang, kasayubin Yayasan Widya Kertajaya ngamargiang acara serah terima jabatan majeng Ketua Pasraman sané anyar masa periode 2025 kantos 2030. Ketua Yayasan Widya Kertajaya Tangerang, I Wayan Susena maosang, pasraman non formal kawéntenannyané antuk ngejangkepin pendidikan formal antuk ngwantu karakter, nelebang ajahan agama Hindu, tur ngukuhang identitas budaya, antuk ngicénin para yowanané daging panguruhan miwah kawagedan spiritual sané imbang, mangdané embas dados SDM unggul, saha ngemit sangaskara tur aktif ring tengahing krama. Dané taler ngaptiang, Ketua Pasraman sané anyar sida nuntun anak-anak Hindu sida embas dados anak sané wikan tur nelebang becik ajahan Dharma. Siap, untuk Ketua Pasraman non formal Kertajaya Tangerang, di mana kepengurusan yang baru periode tahun 2025 hingga 2030 ini akan melanjutkan program-program dari yang telah dilakukan atau disiapkan sebelumnya oleh kepengurusan non formal Kertajaya Tangerang. Diharapkan ada suatu perubahan, ada suatu improvement dari kegiatan sebelumnya, baik itu yang sudah pernah dilakukan atau masih open item. Kami berharap bahwa proses pendidikan atau proses perbaikan daripada pasraman non formal Kertajaya Tangerang ini berjalan dengan baik dan lancar, dan diharapkan mampu untuk mencetak generasi muda penerus Hindu, generasi muda Hindu yang berprestasi tentunya bagi negara. Diharapkan nanti kegiatan ajar mengajar dari para pendidik ini mampu memberikan yang terbaik bagi generasi muda Hindu untuk membangun negara Indonesia. Asapunika taler, Ketua Pasraman Nonformal Kertajaya sané anyar, Ketut Budiawan maosang, peplajahan pasraman Hindu ring dura kelas, wantah pendidikan nonformal, antuk nglimbakang karakter, nglintangin pamargin pasraman kilat utawi sané lianan. Kami akan mencoba melakukan perubahan dalam siklus pembelajarannya. Jadi yang pertama, mulai dari memahami, kemudian mengaplikasi dan merefleksi. Jadi ruang belajarnya pun akan menyesuaikan. Belum tentu proses pembelajaran itu selalu di dalam kelas, karena ada siklus aplikasi dan merefleksi. Jadi semua yang ada di lingkungan pasraman itu menjadi lingkungan pembelajaran. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kami pun tadi sempat disampaikan oleh Ketua Yayasan bagaimana aman, nyaman, dan menyenangkan. Kami pun akan menerapkan prinsip pembelajaran berkesadaran, bermakna, dan menyenangkan atau menggembirakan, sehingga sejalan dengan program Pura Ramah Anak. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Somadiasa nguningayang. Indik panyiuan siswa ngamiletin pendidikan dasar keprajuritan, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabute di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, upacara pamungkah pendidikan kapertama Tamtama Infanteri TNI Angkatan Darat gelombang ketiga taun anggaran 2025 resmi kamargiang magenah ring Lapangan Hitam Candradimuka, Secatar Rindam 9, Udayana, Singaraja. Pendidikan dasar keprajuritan inucap kamiletin panyiuan siswa. Upacara kaénter langsung olih Danrindam 9 Udayana Brigjen TNI Anwar. Selanturnyané, komandan upacara inggih punika Komandan Secatar Rindam 9 Udayana, Letkol Infanteri Yoyok Widianto. Kawéntenan 1392 diri siswa ngamiletin pendidikan dasar keprajuritan. Satuan upacara rauh saking personel Satsikmil Agenda 9 Udayana, staf Lembaga Pendidikan 8 Kompi Siswa Secatar Rindam 9 Udayana, miwah siki peleton pasukan PDL bersenjata. Para siswa pacang nglintangin dikmata utawi pendidikan dasar militer salami 2 bulan, sadurung nglanturang ring pendidikan kejuruan infanteri salami abulan. Wusan ngaksiang aedan pendidikan, selanturnyané pacang kagenahang ring genah anutin pabuat. Upacara pamungkah inucap dados pamargi paletan kapertama majeng para calon prajurit Tamtama Infanteri antuk ngwentuk karakter, kedisiplinan, saha profesionalisme antuk ngukuhang TNI Angkatan Darat. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangreba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.